Un ec, sylweddoli bod yr amser mae'n mynd i fynd o 80 cyfri funud i 32 cyfri funud, ydy un o'n un fath ar amser mae'n cymryd i fynd o 800 i 320. Felly ddim yn amlwg, ddim yn gwestiwn, unwaith eto ddim yn gwestiwn hawdd, ond dyna ni. Dych chi wedi cael o, da iawn chi. So, dan, pren mesur fan hyn ar draws. Okay. Dwi'n mynd defnyddio y llinell syth oherwydd problem cyfrifiadurol, right? Ond da chi yn gwneud llinell ar draws o 320 a 300 lawr at yr amser. So, da chi'n ffeindio 320 ar eich graff chi. Reit, 6 sgwâr i fyny o 200. Llinell ar draws, mae'r ma, ma ateb fi'n rhoi 8,400. Right? Ond mae hynna wrth gwrs yn dibynnu ar eich llinell chi. Right? So mae llinell chi'n is, wrth gwrs, ydych chi'n mynd i gael amser gwahanol. Ydych chi'n dangos o'n glir, a ydych chi'n cael marc am ddangos o. Iawn, dyna di ec rhan 2, ydy bod chi wedi dangos eich gwaith yn glir. Reit, ddau, dyna'r ddau farc. Dyna cwbl sy'n angen gwneud. Oce, felly dyna diwedd 1 ec.